Сывлӑх сунатӑп сире пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн тӗп темисем ҫапларах. Ҫӗмӗрле хули йӗркеллӗ хӗл каҫасси питӗ иккӗленӳллӗ тесе шутлаҫҫӗ унти лару-тӑрупа паллашнӑ хыҫҫӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем. Хӗле кӗрес умӗн Элӗк районӗнчи пӗр ялта нумай ачаллӑ ҫемье пурӑнмалли ҫуртсӑр юлнӑ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Иван Яковлева асӑнма Кӑнна Кушкине ҫитсе килчӗҫ. Пуян ҫемьере ӳсекен ачасен хушшинче наркотикпа, психикӑна витӗм кӳрекен япаласемпе аппаланакансем сахал мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене ӗҫе явӑҫтармалла. Шкул саккинченех пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттермешкӗн хӑнӑхтармалла. Ҫавнашкал сӗнӳсем пулчӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан наркотиксемпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче. Ашшӗ-амӑшӗн ӗнси ҫинче ларакан 25-30 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑксем ҫӗнӗ йышши наркотик хутӑшӗн витӗмне туйса илнӗ ӗнтӗ. Вӗсем ниҫта та вӗренмеҫҫӗ те, ӗҫлемеҫҫӗ те. 180 ҫын авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗччен наркӑмӑшланма ӗлкӗрнӗ. Вӗсенчен 48-шне больницӑра сиплеҫҫӗ, 113-шне наркологи диспансерӗ шута илнӗ. Ҫӗнӗ йышши наркотика компьютерпа усӑ курса электрон енчӗкпе туяннӑ. Йӗрке хуралҫисем ҫине тӑрса ӑна сутакансене тытнипе юпа уйӑхӗнче вӑл республикӑра сахалланнӑ. Ӑна саракансене уголовлӑ явап тыттараҫҫӗ-ҫке. Ун вырӑнне вара ҫӗннине шутласа кӑларнӑ. Ӑна Пушкӑрт Республикинчен илсе килнӗ, 8 килограмма яхӑн. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем пӗрремӗш ҫак хӑрушлӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ. Тӗрлӗ кану учрежденийӗсенче ҫамрӑксем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче черетсӗр рейдсем ирттернӗ. Ҫавӑнпа пакунлисем кирлӗ мерӑсем вӑхӑтлӑ йышӑннипе ытти региона пӑлхатнӑ хутӑша сирсе яма пултарнӑ. Шкулсенче вӗренекенсемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑракан управляющисемпе пухусем ирттерсе наркотик сиенӗ пирки каласа панӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара пӗрре-иккӗмӗш уроксене культурӑпа спорт секцисемпе кружоксене куҫарасшӑн. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Официаллӑ тепӗр хыпар. Паян республика Пуҫлӑхӗн указӗпе информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрне Валентина Андреевнӑна ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫӗмӗрлесем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленсе ҫитнӗ? Коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа-тенке вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ-и-ха? Ҫакна пӗлме Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем унта ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗҫ. Монохулара пысӑк тӗрӗслев ирттерчӗҫ вӗсем. Ҫӗмӗрле хулинче парламентарисем тӗрлӗ объектра пулса курчӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекен специалистсемпе котельнӑйсем тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем мӗнле шайра ӗҫленине пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче сиксе тухнӑ ыйтусене вара хула администрацийӗн ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва управляющи компанисен тата ҫурт-йӗр юлташлӑхӗн ертӳҫисенчен пуҫласа Йӗрке хуралӗнче вӑй хуракансем те хутшӑнчӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫлансан та вӗсен хваттерӗсене ӑшӑпа тивӗҫтермен. Депутатсен тӗрӗслевӗ пирки илтсен вара хваттерсенче пӗр кун маларах ӑшӑ янӑ. Паянхи куна монохула кӑвак ҫулӑмшӑн 95 миллион тенкӗлӗх парӑмра. Хула влаҫӗсем каланӑ тӑрӑх, пулӑшусӑр парӑм ҫӑмхине салтса пӗтерме май ҫук. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен шучӗпе вара йывӑр лару-тӑруран парӑма татнипе ҫеҫ тухма ҫук. Коммуналлӑ хуҫалӑха аталанма вӑрахлӑх программӑсем кирлӗ. Тата кунта аслӑ пӗлӳллӗ ертӳҫӗсене явӑҫтармалла. Хулари ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем юрӑхсӑра тухнӑ. Вӗсене тӗпрен юсамасан укҫа-тенке ҫилпе вӗҫтерсе янипе танах пулӗ. Юлашки ҫулсенче ҫӗмӗрлесем хула урамӗсене ӑшӑтаҫҫӗ тесен те юрать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ газовиксен умӗнче пысӑк парӑмсем. Хваттерсенче вара лӗп батарейсем. Газ кризисӗнчен тухма парламентарисем пӗр ҫул ҫеҫ тупрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене газпа уйрӑммӑн ӑшӑтма сӗнсе пӑхрӗҫ. Ӗҫлӗ ларури ҫивӗч ыйтусене вара Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗ пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. 10 ҫул каяллах юпа уйӑхӗн 29-мӗшне тӗнчере инсультпа кӗрешмелли кун тесе йышӑннӑ. Раҫҫейре пурӑнакан кашни пилӗккӗмӗш ҫын ҫак чир серепине лекме пултарать. Пурнӑҫран вӑхӑтран уйрӑлассипе те ҫак сӑлтав иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Ку чир ҫамрӑкланнӑ. Халь унпа 40 ҫултисем те аптӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре паян кашниех хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеме пултарчӗ. Инсульта пуҫламӑш тапхӑрта ҫӗнтерме пулать. Хуласемпе районсенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртрӗҫ. Сывлӑх шкулӗсем те ӑнӑҫлӑ ӗҫлерӗҫ. Унта юн пусӑмне, кӗлетке йывӑрӑшне, сахӑрпа холестерин шайне тӗрӗслеме май пулчӗ. Кардиовизорпа чӗрене пӑхаҫҫӗ. Паян пӗтӗм тӗнчери инсульт чирӗпе кӗрешмелли кун. Ҫак кун эпир. Инсульт чирӗпе кӗрешес тесе сывлӑха сыхласа хӑварас енпе шкул ирттеретпӗр. Ҫак шкулта чирленӗ ҫынсене тата вӗсен тӑванӗсене чирлесен хӑвӑрт мӗн тумаллине тата мӗнле хӑйсене тытмаллине ӑнлантарса парасшӑн. Ал-ура чӗтресен, шӑнӑр туртсан, пуҫ ҫаврӑнсан медицина ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтмалла. Ун пек чухне сывлӑха тӗрӗслемелле. Ал чӗтрет, пуҫ чӗтрет, силленет. Вот ҫавӑн пек неврологипе пулмалла. Унччен килмен, пӗрремӗш раз. Радиопа илтнӗ кунта пуласса. Ывӑл пӗлтерчӗ ӗҫрен, мама кай тет. Вот килтӗм. Ир ҫинче килсе ҫырӑнтӑм. Урамра волонтерсем ыйтӑм ирттерчӗҫ, пилӗк ыйтӑва хуравламалла. Унтан инсультпа кӗрешмелли майсем ҫинчен хыпарлакан хутсем валеҫрӗҫ. Вӗсенчен чи ҫӑмӑл сӗнӳсем – спортпа туслӑ пулмалла, пируспа эрех-сӑраран айккинче тӑмалла, пахча-ҫимӗҫпе апатланмалла. Хулари пысӑк суту-илӳ центрӗсенчен те профилактика акцийӗсем иртрӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика. Вӑрӑ вӑрлать, хӑварать, пушар ним те хӑвармасть теҫҫӗ халӑхра. Элӗк районӗнчи Тури Татмӑшра пысӑк инкек пулнӑ. Ял халӑхӗ тутлӑ ыйхӑ путнӑ вӑхӑтра Андреевсен ҫуртне ҫулӑм хыпса илнӗ. Телее шар курнисем ҫук. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Кӳршӗре хӗрлӗ автан ташланине Иван чӳречерен асӑрханӑ. Тӳрех урама чупса тухнӑ, пускилсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Хӑй вара кӳршисене инкекрен ҫӑлас тесе ҫунакан ҫурта кӗрсе кайнӑ. Кӗтӗм те ҫунать та каймалла, тӗтӗмпе тӳрех куҫ хӑнӑхсанах кӗрсе карӑм. Зала кӗтӗм, уже шалта не то что тӗттӗм, уже этот тӗтӗм сарӑлнӑ. Кӗтӗм те амӑшӗ чупать, кӑшт шоковый состояние темелле ун пек, кун пек. Эп тупрӑм диван ҫинче выртать Артем. Артем лайӑх пӗлет, ман ывӑлпа пӗрле вӗренет. Оксанӑна каларӑм, давай ыттисем ӑҫта выртаҫҫӗ, тупрӑмӑр. Асли пур вӗсен, Олли. Ӗҫ пухӑнтӑмӑр, Кирюша там, эп пӗлнӗ Кирюша, вот ӗҫ пухӑнтӑмӑр та, Олли. Залра тытӑнтӑмӑр та и тухрӑмӑр ҫав хӗлхем панченех, кучегарка панчене ҫунӑ ҫитрен тухрӑмӑр. Ял ҫыннисем вара пушар машини киличчен ҫулӑма алхасма паман. Витресемпе шыв йӑтса вут-ҫулӑмпа мӗн вӑй ҫитнӗ таран кӗрешнӗ. Иван вара Андреевсен ҫемйине хӑтарнӑ хыҫҫӑн ҫунакан ҫурта тепӗр хутчен кӗрсе кайнӑ. Иккӗмӗшӗнче вӑл документсене илсе тухнӑ. Пушарнӑйсене вӑхӑтра чӗнсе илни ҫурта тӗп тума паман. Апла пулин те ҫулӑм хӑйӗн хура ӗҫне тума ӗлкӗрнӗ. Котельнӑй юрӑхсӑра тухнӑ тата ҫурт тӑррине улӑштармалла. Шалта та юсамалли пайтах-ха. Тӗтӗм стенасене, урайне хуратнӑ. Эп тӑватӑ ача амӑш. Хам пиллӗкмӗш хырӑмпа. Пушар пирӗн ҫиччӗмӗш октябрьте пулса тухрӗ. Пире сосед илсе тухса ачасемпе. Ачасене илсе тухнӑ чухне пирӗн ҫинче нимӗн те пулман. Унта тӑхӑнмалли пач та пулман. Мӗнле ҫывӑратпӑр, как обычно, ҫавӑн пек ҫывӑрнӑ чухне илсе тухса. Ачасене Христанова Людмила Юрьевнӑна парса вӑсам патӗнче пурӑнтӑмӑр. Мӗскер ӗнтӗ. Тата мӗн каласшӑн эп. Мана ҫак ҫак пӳрте пӗр крышине ҫине лартасшӑн. Ҫав крыша ҫине лартма пире ял халӑх укҫа-тенкӗпе пулӑшрӗ. Андреевсен ҫемйинчен хӗрлӗ автан пушӑлла кайман. Халӗ ҫуртра пысӑк юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле. Нумай ачаллӑ ҫемьен вара вӑхӑтлӑха ҫурт тара тытса пурӑнма тивет. Анчах та пӗр япала кулянтарать – сивӗ хӗл ҫывхарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗ комсомол ҫуралнӑ кун. Ҫак юхӑм хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑксен пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Комсомолец пулма ун чухне чӑннипех те пысӑк чыс пулнӑ. Анчах та комсомол халӗ Совет Союзӗпе пӗрле ҫухалса манӑҫа тухрӗ. Комсомол ҫӗршыв кун-ҫулӗнче пысӑк вырӑн йышӑннӑ чухне яш-кӗрӗм ҫӗнӗ фабрика-заводсем ҫӗкленӗ, ҫӗнӗ ҫӗрсем уҫса тыр-пул ӳстернӗ. БАМ, комсомолӑн ударлӑ стройкисем, Чӑвашра та ҫамрӑклӑх вӑйӗпе промтрактор, химпром, Шупашкар ГЭСӗ ҫӗкленнӗ. Кӑвайт умӗнчи гитара выляса юрланисем те манӑҫман. Ҫирӗп ҫемьесем йӗркеленӗ ҫав йышран. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас енӗпе те унӑн пӗлтерӗшӗ сулмаклӑ пулнӑ чухне. Ӗнерхи комсомолецсен хушшинче паян ҫӗршыва, республикӑсемпе облаҫсене, пысӑк предприятисемпе организацисене ертсе пыракансем, наукӑпа техника прогресне малалла аталантаракансем. Чӑваш улӑпӗн Иван Яковлевӑн ячӗ халӑхӑмӑр асӗнче ӗмӗрлӗх. Унӑн ҫутӑ сӑнарне ҫӗнӗ ӑрусем упраса пурӑнтӑр тесе Чӑваш наци конгресӗ хастар ӗҫлет. Тинтерех ун елчӗсем патриархӑмӑрӑн тӑван тӑрӑхне ҫитсе пуҫ тайрӗҫ. Сире наци конгресӗн пресс-служби пуҫлӑхӗ Зоя Яковлева Тутарстанра хатӗрленӗ сюжетпа паллашма сӗнетпӗр. Чӑваш наци культурин чӑн-чӑн улӑпӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн ячӗ чӑваш халӑхӗшӗн яланах хисеплӗ те чыслӑ пулнӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн унӑн ырӑ ӗҫӗсен хакӗ халӑхсем хушшинче ӳссех пырать. Кашни ҫулах чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӑмӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ кун ӑна асӑнма вӑл ҫуралнӑ яла Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкине хӑнасем килеҫҫӗ. Кӑҫал та Юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗн сумлӑ ушкӑнӗ Шупашкартан Кӑнна Кушкине ҫитрӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ туссем! Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире. Пирӗн аслӑ аттемӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫуралса ӳснӗ ҫӗршывра. Хӑнасене чыслӑн кӗтсе илме Теччӗ районӗнчи администраци ертӳҫисем, Чӑваш наципе культура автономийӗн районти ертӳҫи Володар Тимофеев тата вӗрентекенсемпе шкул ачисем пуҫтарӑннӑ. Иван Яковлевич Яковлевӑн чун ыратӑвӗ вӑл чӑваш шкулӗ, чӑваш ачисем, чӑваш халӑхӗ, чӑваш ҫӗрӗ пулнӑ. Иван Яковлев ентешӗсем Чӑваш Республикинчен килекенсене ӑшпиллӗн кӗтсе илнинче вӗсем чӑвашлӑхшӑн тунсӑхлани, чӑваш культурине хисеплени сисӗнет. Кӑҫалхи тӗлпулура Кӑнна Кушки шкулӗ хупӑнма пултарасси пирки ҫӳрекен сас-хурана уҫӑмлатрӗҫ. Халӗ ку шкула хупасси ҫинчен мар, шкултан гимнази тӑвасси ҫинчен калаҫу пырать иккен. Ҫак гимназинче Пӗтӗм Раҫҫейри пултаруллӑ чӑваш ачисене пуҫтарса чӑн-чӑн чӑвашла вӗрентесшӗн. Ку енӗпе Теччӗ районӗн депутачӗ, вырӑнти чӑваш наципе культура автономийӗн ертӳҫи Володар Тимофеев хальхи вӑхӑтра самай пысӑк ӗҫсем туса ирттерет. Паллах, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те Кӑнна Кушкине пуш алӑпа килмен. Паллӑ поэт Светлана Асамат авӑ хӑйӗн тин тухнӑ сумлӑ кӗнекине пӗрремӗш хут кунта пахаларӗ. Чылай кӗнекине шкула парнелерӗ. Килнипе усӑ курса ЧНК хастарӗсем кунта ҫуралса ӳснӗ, чӑвашлӑхшӑн ҫунса сахал мар ырӑ ӗҫ тунӑ паллӑ ҫынсен асӑну вырӑнне те ҫитрӗҫ. Часавая кӗрсе вӗсемшӗн ҫуртасем лартрӗҫ. Республикӑри аптека тытӑмӗ 90 ҫул тултарчӗ. Иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче уйрӑм ҫынсен аптекисене пӗрлештерсе Чуваш Медторг пӗрлешӳ туса хунӑ. Паян вӑл фармаци ятпа паллӑ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Фармаци аптекӑра эмел, витамин е медицина хатӗрӗ туянман ҫын Чӑваш Енре ҫук та пулӗ. Паян ку им-ҫам сутакан пӗртен-пӗр патшалӑх учрежденийӗ. Вӑл хулари 20 тата районсенчи 36 аптекӑна пӗрлештерет. Киосксен йышӗ ҫӗре ҫитнӗ. Вӗсем район центрӗсенче ҫеҫ мар, пӗчӗк ялсенче те вырнаҫнӑ. Предприяти пуҫлӑхӗ Валерий Филимонов ӗҫтешӗсене уявпа саламланӑ май 90 ҫулти кашни пулӑм пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче кӗске хушӑра 30 ытла аптека уҫнӑ. Фармацевтсене вара хӑй вӑхӑтӗнче предприяти шкулӗнчех хатӗрленӗ. Паянхи ӗҫченсене тата ветерансене Иван Моторин премьер-министр, тӗрлӗ шайри депутатсем тата больница ертӳҫисем саламларӗҫ. Паян кунта 800 ҫын вӑй хурать. Профессие юратасси кунта ӑруран ӑрӑва куҫать. Фармацевтсем сывлӑх управҫисем сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмаллине, сипленинчен чир-чӗре асӑрхаттарни пӗлтерӗшлӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫак шухӑша кашни ҫынна ӑша хывтарасшӑн. Мӗн ыйтнине сывлӑх енчен ӑнлантарма тӑрӑшнӑ, лекарствине, эмелне парсассӑн та мӗнле ӗҫмеллине, мӗнле упрамаллине, хӑйсене мӗнле тытмаллине, хӑш вӑхӑтра ӗҫмеллисене, лекарствӑсӑр, эмелсӗр пуҫне тата хӑйсене урӑх енле упрама та эпир сӗнӳсем паркаласа пире уншӑн тепӗр хут килсессӗн тав сӑмахӗ калатчӗҫ. Алла Самойлова министр предприяти социаллӑ тивӗҫе мала хунине палӑртрӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем эмелсене шӑпах фармаци аптекӑсенчен туянаҫҫӗ. Паян фармаци эмелсем тӑвакан пӗртен-пӗр предприяти. Ачасем, уйрӑмах вӑхӑтсӑр ҫуралнисем валли питӗ пӗчӗк дозировкӑллӑ им-ҫам кирлӗ. Вӗсене заводра кӑлармаҫҫӗ. Кун пек чухне аптекӑри производство цехӗ ҫӑлӑнӑҫ вырӑнӗнче.